Salam la famille, j'espère que vous allez bien. Ok, ko darni men ɗo ko waɗangol on annonce o série amen wonɗo yaltude ɗo le 11 février. Ɗum ko o mois ɗo, haray meɗen habbi ndaaron série on haa yona. Parce que on neeɓi innde men ɗo, waɗe série, waɗe série. Awa men waɗani on série. E ngal non, série on yona yok. E kadi ko watti e ɗum ɗon, fii ndaarayɓe sérieji ɗin, ɗum haray ka chaîne amen YouTube, on yahay abono ɗon ɗon Les Chasseurs, ndaaron série haa yonana on. E yiɗuɓe ɓen sketchji ɗin kadi haray toujours ɓe luttay ka page amen Facebook, ɓe ndaaray ɗon sketchji kesi kadi no arde, anndi men neeɓi fankude. Donc, hari meɗen tappude njandi ndin moƴƴa quoi. Jooni non ndi wuli, men tappi ndi haa ndi feewi. En bonnindira e woni Facebook, gasen irbiten YouTube on kadi si Allah jaɓi. Haray jooni, sa ndaaray sérieji amen ɗin, a yahay ka chaîne amen YouTube, abonoɗaa ndaaraa série. Si tawi ko sketch faalɗaa, a luttay ka page amen Facebook, ndaaraa sketch haa yona. Haray ko en gooto, wallo Alaji Gringo, Natu. On nani ka? Ibe mo nene o alaa ɗo kono. Série ɓen. Ko men gooto. Ka YouTube ɗa. Voilà. Sketch ɓen. Ka Facebook. On faami? Are fof ɗon kon gooto e huunde wootere. Wallo babu. On faami ka? Lanni.